Ayek pernah ke Jawa? Ambo pernah ke Jawa. Jawa mana? Ambo kalau nggak salah dulu pernah ke Indramayu. Indramayu. Indragiri. Indragiri. Indra YM. Indra YM terus? Ada ke Sidoarjo. Sidoarjo. Terus terakhir ambo ke Sido Muncul. Oh, Sido Muncul. Yo. Sido Muncul itu kalau nggak salah itu kan antangin JRG. Cubo ambo pikia ka 3 jam dulu. Kalau ndak salah, iyo pulo mah. Oh, iyo. Oh, iya. Tu cek den. Iyo. Iya. Jadi besok kalau ambo ka Jawa, besok ambo talepon besok. Oh, telepon. Iyo, talepon Kan besok. Ada Google Map. Ada Google Map. Iya. Sekarang itu media sosial itu menyatukan kita itu lebih dekat. Saya kalau tinggal di Jawa tuh pindah-pindah loh, Mas. Samo kayak teroris. Bukan teroris aku. Ngono. Manggung di Sidoarjo. Sidoarjo. Situ Sidomulyo. Sidomulyo. Sido Muncul. Sido Muncul. Tiga daerah. Tiga daerah. Iya. Oh, emang di situ musisi? Banyuasin. Banyuasin. Banyuwangi. Banyuwangi. Apalagi itu? Banyuedan. Banyuedan. Waduh, ambo kepengen lah ka situ lah. Dapur randang kok dah, Pak. Ambo katuju mancaliak. Oke. Oh. Ngono goyangnyo. Kocok, Pak, ya? Ah, ngono toh, Mas. Iya.